Gɔaa tɛt malɛ, malɛ, malɛ. Nuer, malɛ Nuer family. Malɛ yɛn diaal yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ bia message ti nɔm dɔ̱ŋ bia nɛn kɛ cäŋ däär ɛmɛ. Thaban ɛn. A lɛy tɛkɛ ŋa̱t däŋ mi riak waŋ nɔ guamɛ. Thaban ɛn mi nan dee la̱r yɛ. Kɛ nhiam dee ner gua̱n diaal kɔn dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Ni pan dɔ̱ŋ, ci dhɔn Nuäri tɛkɛ news ŋuan di ti kuäär ruan rɔn, jiäk lɔcna, kɛ kui̱ Bor Cär. Ɛn tɛm mi tɔt mi go̱o̱r mi bä lar jɛ kui̱ Bor Cär. Riey cɔal Bor Cär. Yes, ci nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ yɔt ɛ pan malec. Mi ka̱n ji̱ loc. Mi ka̱n ji̱ loc. Pan mɛ cä nyandɔw cä nɛn cɛ wä kä lany. Kä ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ci wä kä lany. Cä ŋa̱c bä ɣöö ba yɛ la thuɔ̱k. Kä dɔ̱ŋ ci network dee guamɛ cɛ cu kän cä gɔaa wäni. Kɛl nanɛ bakɔ la̱r yɛ jɛn ɛn wec Nuääri. Bor Cär, kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tëë ci wä Bor Cär cɛ jiääk. Cɛ jiääk mi ŋäc yɛn cäŋɛ danɛ wëë kɛ na dhɔr cɔal i̱ Pajut ŋäc yɛn nɛnɛ cɛ ko̱r cɛ gal ni kɛ ɣöö tɛ ti rial kɛ kä thi̱n malɛ. Lunyä diɛn jɔw kenɛ bä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci Bor Cär cɛ bä jɔɔy ɣöö cɛ tekɛ issue ni ti ŋuan. Mäni mɛ ci gaari jɛ cu guiy bä ca dee la la̱t ni jɛ gua̱n tɛɛr ɣöö i̱ Bor Cär cɛ tekɛ issue ni. But kuɛ la wä tɛk mi tɔt mi go̱o̱rä wä bä la̱r yɛ. Nuääri. Yɛn dhɔl diaal tiɛni, mäni di̱t. Kɛ mä Nuääri tin dɔ̱ŋ ci lɔc ran dee ka̱a̱c. Mäni wuni Nuääri diaal liɛŋ nɛmɛ. Mac i̱ cual i̱ Bor Cäär min cɛ nööŋ rɛy dhuaaran. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ naŋ run ti ŋuan. Min 2005 up to today. Kɛ wä mac i̱ cual i̱ Bor Cäärä, tɛkɛ rɛw di yɛ nööŋ kɔn gaari. Mi cäŋ cɛ jiääk walɛ, dee kɔn a appreciate kɛ dup da̱ŋ rɛw. Dup da̱ŋ diɔ̱k actually. Mi nhiam. Bor Cäär cɛ dhɔl cɛ kɛ ŋi̱eec. Cɛ dhɔl ti ŋuan cɛ kɛ ŋi̱eec. Mi ci ja̱a̱ŋ naŋ min 2005. Kɛ ɣöö dhɔl Nuäärä thilɛ dhɔl Nuäärä mi ca naŋ raar ca ŋi̱i̱c kɛ geti babä. But ci Bor Cäär a bɛ lät kä kɔn. Ci di babä min cual i̱ Bor Cäär cɛ bɛ lät kä kɔn. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn Bor Cäär mi cäŋ a walɛ cärɛ kɛ ta̱a̱ wur mi di̱i̱t. Wur mi di̱i̱t mi yɛ tɛɛ cäŋ a walɛ. Tɛkɛ rɛw di la kua appreciate kɛ jɛ. Wur in di̱i̱t mi cɛ na dieth gaat mi kula rɛw puɔnyä kä Bor Cäär cɛ kɔn dieth gaat. Cɛ gaat ti kɔn te rɛy lɔɔkä cɛ kɛ nööŋ mec ti ca dee mal nyɔk jääk kɛn. Ba na ci Bor Cäär kɛ nööŋ gaat wen wäri. Bor Cäär cɛ dhɔl nööŋ mec ti ba gaŋ rɔ̱diɛn. A cäŋ bɛ lɛ bä tɛth a walɛ. Bor Cäär cɛ dhɔl cɛ kɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö ni mëë ku kumɛ danɔ mɔ cop ɛ cɔal i̱ South Sudan mɔ. Thilɛ gat Nuäärä mi ca naŋ raar kɛ ɣöö ba ŋi̱i̱c kɛ geti babä kä. Ba ca bi la̱t ɛ Bor Cäär. Kɛl mi dee kɔn Bor Cäär dee kɔn appreciate kɛ yɛ. Ɣän min kula last point kɛ A wa wur in di̱t mi tɛth ɛ cäŋ. Mi ɛ wur mi di̱t mi mɔ wut wei kä nhɔk gaatkɛ. La puɔth ni gaatkɛ. A walɛ Bor Cäär. Mëë cɛ jiɛɛn nhiam dhɔɔli thilɛ gat kɛɛl yɛn kuɛ la gat kɛɛl mi ɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Dhɔl diaal ëë cɛ ŋi̱i̱c kɛ gër, kɛ ɣöö ba gër dubab kä ba ŋa̱c kɛn. Cäŋ ni gat kɛl kɛn cio̱r ɛ tööl. Ka wec Nuäärä ŋu mi dee kɔn ɛ go̱r. Cäŋ mi kuanɛ ja̱a̱ŋ kuanɛ kɛ nɛn. Kɛnɛ Nuääri ti kɔn ca dhɔran ca kɔak. Rɛw kɛ wi̱i̱ Bor Cäär. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ ram mi do̱cni jɛn wi̱i̱ ram mi ci li̱w. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ ɣaar ɛ kɛn thilɛ ram mi ci nyieny kɛ kɛ mi ci kɛ kulɛ nyieny cuɔ kulɛ ɣaar in bo̱r cäär. No. Thilɛ. Ɛmɛn mi kukɛ ra̱a̱w jɛn mi la lar kɔn ɛ wee mi pal kɛ ja̱ŋ yɛ dee pal duŋ mi ɛ wut nuäärä duŋ mi kɛ nɛy ti kɔn duŋ mi böök kɛ nuäär. Derɛ kɛ jiök gaar ɛŋu rɛw na kɛ mac mi li̱w already. But kɛ ɣöö ja̱ŋ thilɛ mi ciek kɛ nɔmɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bo̱r cäär cɛ tɛɛth. Ɛ ŋot ken ja̱a̱ŋ kek ni cop wi̱i̱dɛ. Kä jɛn la gɔaa kä wur in di̱i̱t inɔ. Wur in di̱i̱t cäŋ amäni ciek in di̱i̱t cäŋ. Mi ci cäŋ dee cop bɛ walɛ. Bɛ gaat nyaadɛ. Bɛ gaat gan kɛ diaal bɛ kɛ ba̱ny mal bɛ kɛ poth. Gar bo̱r cäär cɛ kɔn poth garɛ wec nuääri. Thilɛ gat kɛl mi ci ciööt ɛ to̱o̱l because of bo̱r cäär. Thilɛ gat kɛl yɛn kuɛ la gat kɛl kä rɔaadɛ. But bo̱r cäär cɛ mäc ti ken mi tuɔɔk rɛy lɔɔkä cɛ kɛ nööŋ. Bo̱r cäär cɛ gaat ti ka̱n mëë ŋi̱eec te rɛydiɛn kɛ dho̱l Gaa-jaak tɔɔt ɛnan. I hope dho̱l ɛmɔ bi Kuoth bɛ poth. Dhɔl ti ka̱n mi ti derɛ kɔn naŋ run diaal a ko̱k ɣöö dhɔl diaal a kɔn a yäŋ yan i̱ yio̱w duɔl cie mi la kɔn a ruac kä America. Ɛ i̱ duɔl ni yio̱w, i̱ duɔl ni yio̱w dɔ̱ŋ dee kɔn a wä lat a jiäk. Thil ram mi dee liŋ mi a nööŋ Galuk ba ha̱a̱c Galuk inan ɛ leŋu bɛ na ŋɔ̱ŋ tɛ dhɔl ba ŋi̱i̱ŋ gет di ba bi ni dee raan ɛ lar nɔ kä yɛ. But ci bo̱r cäär ɛ lät kä kɔn. Cɛ ben cɛ rɔɔdɛ pär ben ɛ nueeŋ nueeŋ. Cɛ ben yɛn gua̱a̱r ɛmɔ cɛ ben thi̱n ɔ cɛ ben cɛ ben. Cɛ ben nyuur rɛy lɔɔkä. Cɛ dhɔl yɛ bi ŋi̱i̱c kɛ gет di babä kä. Tämɛ mɛ cɛ jiɛɛn wur di̱i̱dɛ. A cäŋ banɛ ɛn cua̱a̱dɛ jathin dɔ̱ŋ banɛ nyɔn i̱ jiäk. But cɛ jiɛɛn i̱ mal. Cɛ wee dhɔl cɛ yɛ ŋi̱eec. Cɛ yɛ ŋi̱eec. Ɛn tämɛ mɔ bɛ mɔ bia duɔth. Mi bɛ lɔ tem bi yɛ lɔ tiam cɛ lɛ la dunä. Kar ciɛ jɛn la lat yɛ wur di̱i̱t wi̱i̱. Kuoth ɛŋu dee lɛ rɔ kɔn ɛ wec nuääri. Ci ja̱ŋ cɛ wec cɛ go̱. Cɛ resources diaal yɛ kä go̱. Cɛ ti diaal yɛ kä go̱. Cäŋ ni gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl mi naŋ kɛ ɣöö dee ŋi̱eec gëëdi bapä kä. Ba ci Kuoth ɛ ŋäc ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱r wä nööŋ min ma pi ca bi cɔl i̱ bo̱r cäär. Tämɛ cɛ gat i̱ ŋuan yɛ ŋi̱eec. Ka wec nuɔ̱ɔ̱rä ci kɔn dee ŋa̱c ɣöö Kuoth tɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ŋa̱c yɛ tɛ nɛy ti jiäk lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ pan i̱ dɔ̱ŋ mi cɛ ku jiɛɛn ɛn bo̱r cäär i̱ dɔ̱ŋ i̱ derɛ cua̱r yaw nuɔ̱ɔ̱rä. No. Kä guiy mɛ gua̱a̱mɛ ci yu tuɔɔk ni ɛn panɛ. Ɛn gua̱a̱thdan ɛ jiɛn ɛ thi̱n. Cäŋ ni gat kɛl kɛ ɣöö thil ram mi ci lo̱c nyieny jiäk ni ɛ ya ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ca dee luäŋ käp ŋa̱ dee käp wur di̱i̱t naath. Te mi ja̱ŋ rɔ lɔ yuɔr ɛ thi̱n. Ya bo̱r cäär ya käp ca käp ɛ ŋa. Di bapɛ mi ka̱p kɛ jɛ. Ciɛ duŋ lɔrä. Ɣän ŋa̱c jɛ malec jiɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cia cɔl i̱ thia̱a̱ŋ. Käkɔ ni wäärun mi ka̱n ji̱ loc. Malec cä kueŋ nɔɔr ji̱. Bɛ rɛn ta̱kä ta̱a̱ ba̱w kä ɣöö kua̱m mɛŋ ni cuäär ɣöö dhɔl kani. Mäni ɛmɛ kua̱c pay ruac kɛ yɛn tämɛ. Ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö cikɛ baak di kani ɛ cä rɔɔdɛ jɔl kɛ ruac kɛ run wani. Nɛmɛ gaar jɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ wanɛ. Cä yɛ dee lar cä bi ben ɛ bä yɛ bä lar ɣöö ɛ cɛ tɛnɛ kɛ mi dɔ̱ŋ bia wä nyɔk jek run ɛ ci mɔ guädɛ. No. Guani wä bä yɛ la thuɔ. Ɛ ɣän i̱ kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ dhɔl ɛ bum. Dhɔl ka̱rä ni peth kɛ gua̱n tɛɛr. Yɛn nɛy diaal ɛ te wanɛ mɛ. Larɛ ci Galuk ɛ lar cu i̱ lar i̱ diɛw ni ɛ larɛ ci Galuk ɛ lar ɣöö ni mëë kukɛ ben kɛ ja̱a̱ŋ. Ni mëë kukɛ jiɛɛn kä Jubɛ. Ka̱rä ni peth mi la wa bi wuni rɔ ku peth ɛ gɔaa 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 ŋotdɛ. Ŋotdɛ ti ri kɛ nyin dɛɛŋ. Cäŋ nan ba rɔ peth. Ca bi lar kɛ gɔlä. Ɛ jɛn nɛmɛ ɛ jɛn the only thing nan dee lar yɛ. Cuɔrɛ diɛɛr. Dhɔl karä ni peth. Kɛn dhɔl dee da̱k kɛ pa juc. Thilɛ gua̱a̱ cikɛ wä thi̱n. Kɛn dhɔl tëë ci Kuoth kɛ moc bo̱r cäär. Thilɛ gua̱a̱ mi cikɛ wä thi̱n. Kɛn dhɔl tëë kɔn tëë ci bo̱r cäär kɛ wä da̱p gaat. Thilɛ gua̱a̱ cikɛ wä thi̱n. This is out of pack. Min go̱o̱r wä bä la̱r yɛ. Wä lar ɛ cikɛ luk lar. Mɛ pay ruac kɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱th tɔɔt pay wä. Thilɛ gua̱a̱th yi̱ wä thi̱n in dhɔl. Ja̱a̱ŋ nɛ räwni kɛ lɔr ɛ baŋ. Thil ram yi̱ nyieny kɛ la ka rum kɛ dhɔl rɛy wei dɔ̱ŋ bikɛ rum kɛ dhɔl diɔ̱k bikɛ rum kɛ dhɔl ŋuan bikɛ rum kɛ dhɔl dhieec. Ci jɛn ko̱r nɔmɔ. Ci jɛn ko̱r nɔmɔ. Ci jɛn ko̱r gal bo̱o̱r cä nɔmɔ. Ca lat inɔ. Ku la wä ko̱r ci mi la tɛrkɛ. Ci mi la ŋuɛnkɛ. Wec lɔkä mi naan. Kua päl wä kɔn Nuääri diaal bä. Ci mëë ca lar gan, gat Kiir. Kɛ 1920, mëë ci Liŋli̱th lään jɛnɛn. Cɛ wee Nuäär. Ram mi bi ɛ ɣɔn ɔ wee bɛ rule mi ken kɛn accept i̱ bɛ wee impose on them ram ɔ kac jɛ. Riet ɛmɔ ŋuɔ̱t ni thi̱n män tämɛ. A cuŋni kɔn kɛɛl kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mi ci Bo̱o̱r Cäär mi cɛ wä. Kä Bo̱o̱r Cäär cɛ diɔ̱k ti gɔw cɛ kɛ lät kä kɔn cɛ mi kuɛɛnɛ kä mɛ. Cɛ dhɔl yɛ kä ŋi̱eec mi nhiam. Cɛ dhɔl yɛ kä nööŋ mey. Cäŋ ɛ tɛth kɛ jɛ Bo̱o̱r Cäär cäŋ ni riöp kɛɛl kɛnɛ to̱o̱l. Garɛ nɔmɔ ci kɔn Kuoth dee lar tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Bo̱o̱r Cäär ca ba̱ny piny kɛ 3 day. Tɛ dɔɔr in thɔ̱k ɛ kärɔaadɛ. Mi thil i̱ wee ja̱ŋ mi a ram mi a ba̱ny piny kɛ 3 day. Diri bä kilɛ mi tɔ̱ wee cie tɛkɛ ŋa̱t gui̱ni lu ruac kɔŋ. Tɛkɛ kɛ wee biɛ kulɛ ŋa̱c wee nɛ kɔn, ja̱ŋ, ni ja̱ŋ a puc. Cuɛ ma wun ni da̱ŋ diɔ̱k cɛ ku car piny ni kɛ naŋ diɔ̱k. Cuɛ kɛ wä report ma wun ni kɔn cäŋ ni ŋa̱r lɔk kä thilɛ kɛ ma wun ni cie cie ni. Ken kɔn ca mɛ nɛn kɛ ca nyin kiɛn wä la̱th piny kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ca Bo̱o̱r Cäär ya wä jɛ dɔɔr in thɔŋ ɔ na ci wee i̱ ba wee te meri a käp kä lɔw. Ɛŋa la riɛm wä. Ɛ? Ɛ ka yeliw. Ɛ ɣän yɛn lɔcdan a bum kä ɣöö lɔcdun a kɔc. Yes, ram mi te nänä. Bi lɔcdɛ dhil ka̱a̱c, bi lɔcdɛ dhil jiääk kä cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛ ɣöö diɛɛr ji̱n kɛ kui̱ dhɔl kɔn. But ɛn dhɔl thil gua̱c ci wä thi̱n, ɛ kɛn dhɔl dee ŋäc yi. Ɛ lätni ni kui̱du cärkɛ mi la lätni wän. Cuŋni kɔn ɛ bum, ɛ bɔk kɛ ci näk. Mi tɛɛk ram mi ca moc kɛ buɔ̱t, a ci li̱w baŋ. Ɛ kɛn da̱ŋ rɛw ti la lätkun tɔ, ji̱ ram mi te raar. Amäni yɛn nɛy diaal kɔn te kä region. La̱tdɛ mi naan la lät yɛn ɛ. Wuni ja̱ŋ kek kɔn rɔɔdan ni peth kɛ jɛ. Lar ni jɛ, lar ni jɛ la thuɔ̱ɔ̱ndi. Ja̱ŋ kek kɔn rɔɔdan ni peth kɛ jɛ. But ɣän tëëkɛ riet mi bä la̱r nɛy ti kɔn la jiök kɛ na tɛ ram biŋ lɛ cɔl ɛ Gatluak cuɔr la lar ɛ ja̱ŋ. You know what? To me, puɔ̱nyɛ bal ɛ jɛ puɔ̱nyɛ mɔ. Ɛ 2009. Kɛ 2009 mëë cä jiɛɛn jian ni kä Khartoum. Mëë cä dee go̱r ɣöö bä rɔ mat kä politic duŋ South Sudan. Mëë ci lä Makɔl mëë cäŋ ja̱. Mëë cäŋ ja̱ kä rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö bä wa coordination, bä wa coordinator gua̱a̱mi. Kɛ kui̱ election ni. Lɛ Makɔl cäŋ jiök bi wä cä cäŋ jiök ŋu go̱o̱r mɔ guiy mɔ di na luäŋ kɛ jɛ cä jiök käm ni mɛ thur ni Ga̱a̱c Tut. Thur ni Ga̱a̱c Tut, da̱ŋ bäkɛl. Cu nɛy kɛ thur ti nyin dit. Ti dit. Mëë ci nɛy kɛn, mëë cä kɛ naŋ naŋ kɛn kä Khartoum thur ni Ga̱a̱c Tut. For the first time wä ba kä wä nɛr rɛy lɔɔkä. Cuɔ̱ŋ wä yɛn dhɔr yɔal a ko̱r plus. Ni a wä ɣä ram bi tëk thil ram ŋäc jɛ ni. Cuɔ̱ŋ wä yɛn kɛ thaa diɔ̱k. Thaa diɔ̱k kɛ thiaŋ. Cuɔ̱ŋ wä luny kɛ wäär kɛ thaa wäl. Ala luɔ̱ny ɛ luɔ̱ny kɛ la ram ba wä nä. Rɛy ko̱r plus ɣä ram ben ɣä America. Thɛm wä dee ji̱ lɔl mi ŋäc ko̱r plus nan. Kua ilɛ jiök werɛ dee kulɛ wäni kɛ wäär. But cua cap cua ilɛ cä ŋa̱c ɣöö nɛmɛ plan kä ɣöö mi waŋä jiök werɛ ɛ wut ɛ bä kulɛ wä thi̱n thil ram ŋa̱c ɛ ko̱r plus. Cua cap la̱t cua rɔ warɛ yiëër. Amäni ɣɔɔ päl ni wi̱i̱ ma bo̱o̱r. Ko̱ŋ ɛn ɛ ram ci kɔn niɛn dɔɔri wal. From that day kuɔ cuɔ̱ŋ yɛn kɛ ɣöö jalä kɛ thur ni Ga̱a̱c Tut. Cä na jiön ɛmɛ ciɛ kumɛ. Cä bi nyɔk ciöl kumɛ from that day ni kɛ 2009 up to today. Kä ram mɔ jiön ɛnɛ gal ji̱n ti tɛɛr kɔn kɛ ti i̱ ciɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ limni. I don't give a damn. I don't care. Ɛn ɛ Nuäär. Junub ɛ Junubdan mat kɔn i̱ Junub kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn ɛ bä lar nɔmɔ lɔ gar wec gua̱a̱r. Ɛ cuŋni kɔn ɛ bum. Mi wä lɔcdan ɛn ɛmɛ ɣöö nɛmɛ ɛ Nuäär survival. Thɛm ni ɣöö ɛn tämɛ ɛn resources Junub ɛ dee Junub kɛɛliw. Mi te kɛ thɔrbiɛli. Ɛn tämɛ thɔrbiɛli ti kɔn ɛ ci bi rɛy lɔɔkä kɛ thɔrbiɛli ti 100 te wi̱c. I̱ kä ram bi bi nyieeny kɛ thok duël kɛɛl mi duŋ tet bi cual lɔw. Ket yɛn ɛnɛn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ tɛkɛ plan kä ɣöö Nuäär bɛ crush. Ciɛ mɛ ci Puɔl Nam cɛ bɛ lar pan. Cɛ rɔ yuɔ pɛth. Inɛ nɛ cɛ Nuäär cɛ lɔw yɛ crush. A cɛ word crush wër kä radio Tumazi. Puɔl Nam. One day bɛ lar wä riet ɛ dan ɛ cɛ lar ɛ kɛy. Kɛnɛ ni rom kɛn dhɔl. Man nɛy ni thi̱n ɛ bi nɛy wä cuɔ̱ŋ ni däär mɛ ci Kuoth nɛy nuɔ̱ŋ ɛ cɛ gɔaa. Kä la lar jɛ wä Puɔl Nam ni tämɛ cɛ ku gɔaa kɛ ri̱ŋni kɔ. Cɛ ku gɔaa. Puɔl Nam cɛ rɔ rat cɛ rɛ mi la wa tɛkɛ. Ciekɛ duŋ dɔa mɔl. Ɛ wee cɛ däk lier pan ɛ wee cɛ lɔk wee cɛ crush. Puɔl Nam cɛ dui̱r cɛ rɔ rat. Kɛ wee thil ram mi ci ni rom kɛ jɛ. Ji̱th kɛ wee pan i̱ ca la̱r jɛ i̱ bo̱r cär i̱ cɛ li̱w. Cɛ cuɔ wen ɛnɛ i̱ tämɛ gal i̱ cɛ lɔk wee a crush. No. Ken na la thiec bä kä mec tëë ca ɣar kä pa juri kani. Kä mec tëë la kä lɔk publish lɔk kä jani. Thil ram mi thiec. Wala wä Nuäär ɛ kɛl. Yɛn ci yɛn mani gan. Nyiee mar kä America. Nyiee mar kä Australia. Nyiee mar kɔn te wi̱i̱ni kä Africa tin te kä refugee camp ni. Ŋäthɛ wä wec Nuäärä jathin bumɛ. Thilɛ mi ciɛ woc. Ɛn bo̱r cär mi yɛ tɛɛth. La jiäkni wur in di̱t ɛ kɛn dap. Bo̱r cär yɛ dap. Bo̱r cär tɛth ni ɛn. Thilɛ ram mi ciɛ käp. Nɛmɛ mi dee la̱r yɛ Arab min la thuɔɔdɛ. Kɛ thil ram mi liɛŋ ni yɛ kɛ ca wee. La̱r ni yɛ thuɔɔd la thuɔɔdɛ min di̱i̱t. Pay nɛ ruac in tämɛ dhɔl. Tekɛ kɛ spirit ɛ jɛn the same spirit. Ɛ ŋäc yɛn ɛ. Min dee lar la last yes. Guam pek ɛ thi̱n in tämɛ mɔtɔt. But cɛ bi jiö dhɔl käni. Ci mi la lar yɛ ɣän ci ɣän spokesman duŋ SPLM-IO. Bi gari. Ba lar gua̱a̱th te di̱i̱ni kiɛn thi̱n ɔ. But min ŋa̱c yɛ. Malɛ duɔl gari. Ci telephone mi yɛ pɛn. I don't know what's going on. Ai, but min ŋa̱c yɛ. Telephone mi malɛ. Min ɛ wä ŋa̱c gua̱a̱th te dhɔl thi̱n kä ŋa̱c spirit yɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ bä pek thi̱n ɛnɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn mani gaan tin jiäk lɔcdun tin te raar ti te kä kɛmni. Ŋa̱c jɛ dhɔl ka thi̱n. Ŋa̱c jɛ dhɔl spirit yɛn. Thilɛ mi ciɛ woc. Mɛ nyuur kɛ nɛy thäri jiɛɛnɛ. A kui̱diɛn. Kä kui̱dun. Yɛn män Nuääri. Ku kɛl mi ca lar män ti ŋuan. Ɛ ɣöö wuni Nuääri. Ca dhɔl Nuääri ca päl pɛn kɛn. But ŋa̱thɛ jɛ ɣöö dhɔl ka thi̱n. Ŋa̱thɛ jɛ ɣöö tɛkɛ dhɔl. Kɛnɛ wuni Nuääri. Ti kɛl kɛɛl ti ŋu lɔcdiɛn kɛ buɔ̱m. Kä at the end. Nuäär bi bi raar. Thil mi ŋa̱cɛ Makal Kuɔli. Cäŋ nan in bi ɛ ram mi cie Makal Kuɔl. Cä ya guɛy lia̱a̱. La go̱o̱r ni wee bɛ kulɛ bi nɛn cäŋ nan in bi wec Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ ala Nuäär. Bɛ kulɛ ŋa̱c wee mëë jiääk ɛ cɛ lat. Mëë jiääk ɛ cɛ lat. Nuäär ɛ kɛl. Yɛn mä Nuääri lɔcdun a kɔc. Ŋa̱c yɛ wee bo̱r cäär. Päär yɛ kɛ wur in di̱i̱t kɛ ciek in di̱i̱t ci tɛth cieŋ a walɛ. Kä wur in di̱i̱t mɛ cɛ gaat nyaatdɛ, cɛ tekɛ gaat nyaatdɛ. Cɛ tekɛ gaat gan kɛ mɔ. La wa cieŋ lɛ gua̱a̱tdɛ lɛ cop bä. A jɛn ciekɛ Bo̱r Cäär. Bo̱r Cäär cieŋ lɛ lɛ tɛɛth ɛ walɛ. Gaat mia̱ cɛ lät kä kɔn nä. Rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti cɛ lät kä kɔn. A ɣöö cɛ power Nuäärä mëë wal. Cɛ luɔc thi̱n. Kɛl ɛmɛ kɛl bum ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö cɛ dhɔɔl cɛ kɛ ŋi̱eec. Ti ca pen kɔn ɛ ja̱ŋ nɔmɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ca̱r Kuɔth ɛnɔmɔ. Ja̱ŋ cɛ resource nyin South Sudan diaal cɛ kɛ go̱. Kɛ ɣöö ca Nuäär ca bi ŋi̱eec kɛ gëë di baap. But gaat ci Kuoth cɛ mi cual Bo̱r Cäär cɛ duun ɛ wä nööŋ ni ɛ guay ɛn cɛ duun ɛ nööŋ thi̱n ɔ. Nɛmɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö Ŋundɛŋ tɛɛ kɔn kɛɛl kɛnɛ Kuoth ɛ te nhial. Kɛ dɛy kɛ ti kɔn cɛ ba̱ny piny. Jɛn la go̱o̱r kɛ nɔ. Nɛy ti te kɛɛl kɛ Kuoth. Ɣän yɛn mä Nuäärä cuɔ̱ŋ ɛ bum. Latdɛ ni mi la latdɛ ni wän. A dhɔlɛ kɛ ci li̱w kɛ bɔth waŋ ko̱o̱r. A dhɔlɛ kɛ ci li̱w kɛ löny mi a raan moc bɔt waŋ ko̱o̱r. But ji̱n ŋäcni rialu a ɣöö ram mi ci ka̱m jɛ mɔ. Mi cikɛ ji̱ hotel ti kɔn. Tin tɛkɛ mal ti go̱o̱rkɛ kɛn kä Nairobi. But bä riet kɛl nyɔn ilär. Gari ɣän tɛk kɛl mi bä lar tämɛ kɛ last word. Mi tɛkɛ general mi ŋäc ɣöö thieek rɔɔdɛ kɛ nyak kuëë. Ala ciek ɛ ram a ca̱a̱r. Cu jɛ kä yio̱k. Cä lar ɣöö tɛk mi jiääk mi te kä a ɣöö nɔ. Ku la ɣöö ram ɔ Mi ram mi la moc ɛ order mi ɛ nya kuëë ɛ nya ja̱ny. Kuëë päl ni ɛ walɛ ɛ wä bi rial bi biɛ nyɔk käm jɛ. Jɛn my last word nɔ. Gaat kɔn diaal tin whether tɛkɛ Bentiu, tɛkɛ Pangak, tɛkɛ rɛy Lɔɔkä, tɛkɛ ro̱l gan Ki̱i̱r, kä tɛkɛ kɛɛl kɛ dhɔɔl. Käm ni ɛ whatever ma tekɛ ji̱ mɔ. But mi jɛn i̱ ram mi nɛnɛ bɛ duun ɛ kɔn i̱ bɛ order ɛ kɔn wä lɛ wä lim ni kä nya kuëë a lip. Ɛn kɛ lul a lar ɛ thuɔ̱k. I don't give a damn. Yes. So ram mi ŋo̱o̱k jiön ɛ nɛy. I̱ Gatluak i̱ ŋuc i̱ thuɔ̱k la̱rä. Jiö jɛ bɛŋ la wä jɛ wi̱i̱ Nuäärä. Mi jɛn i̱ bɛŋ la wä jɛ Nathɛr, bɛ la wä jɛ Nathɛr. Mi jɛn i̱ bɛŋ wä jɛ Lɔɔkä, bɛŋ wä jɛ Lɔɔkä. I don't care. Bä thuɔ̱k bä la̱r. Ba cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ dhɔl ɛ bum. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi riet ɛ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n mɔ. Ŋa̱th ɛ jɛ wä dhɔl. Ken kɛ ni ji̱ ka̱r rɔ̱diɛn jɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ka̱r rɔ̱diɛn jɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ baŋ kua thil bi riet ɛ kɛn wanɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛ kɛɛl. Ɛ Nuäär ɛ kɛɛl. A kɔn cuŋ kɛɛl bum kɛ dhɔl. Ɛ jɛ ruëëd nan dɔ̱ŋ dee pek thi̱n ɛnɔ. Ɛ bia tekɛ mal Kuoth wec Nuäärä. Ŋa̱c jɛ gɔaa ciek kɛ cal ɛmɛ cä la̱r yɛ kɛ duŋ Bo̱r Cäärä. A wä cu Kuoth a wä nööŋ a rɔk rɔk cuɛ dhɔl bi ŋi̱eec. Mi ci dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö resource cakɛ lɛl i̱ ja̱a̱ŋ. Kanɛ mi ŋa̱c jɛ ɣöö la̱t Kuɔth ga̱a̱r. Kä cu Bo̱r Cäär cuɛ bä jiɛɛn ken dhɔl a kɔn li̱w. A bikɛ kulɛ li̱w ba kulɛ wee cäŋ inaŋ kɛ Bo̱r Cäär. I̱ ci dhɔl ti jɔp kɛ jɛrɛ wee jiɛn diɔk i̱ cukɛ li̱w. I̱ kɛ wee gaŋ kɛ Bo̱r Cäär. No. Ɛn ɛmɔ ti̱ti̱ kɛ lät Kuɔth ga̱a̱r. Kuoth ɛŋu dee lät kä kɔn wec Nuääri. Mi gɛɛrɛ mi cärkɛ nɛmɛ. Ɛ? Ɛŋu dit ŋäcni jɛ wä Kuoth cuŋ ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Ɣän mi ka̱n mal ben. La ŋa̱c rɛw kä wä mi nhiam. Mi wä tem wä kɔn tiam bä la̱r yɛ. Wä ɣän ram la la thuɔ̱k. Ni Baibol yɛ lar la thuɔ̱k bi thuɔ̱k ben i̱ jakä cieŋ i̱ ciɛɛnu. Mi ka̱n mal ben mi tɛɛk mi cä nɛn ɣöö ca la̱r yɛ gɔaa Nyadɔw bä yo̱ pek thi̱n. Mi cä ŋa̱c ɣöö ca la̱r yɛ Dɛn Tuaŋ bä pek thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ i̱ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɛmɔ. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱r nan bä pek thi̱n ɛnɔ. Wec Nuäärä ta̱yɛ mal ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔl kɔn mäni mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. Ka̱rä ni peth kɛ gua̱n tɛɛr. Ba celebration ni Kalamparä ni bakɛ la̱t ɛ kɛn bi Puɔl Nam moc ni rɔɔdɛ buar. Ɛ tɔ̱ ɣöö cɛ rɛy lɔɔkä i̱ cɛ crash. Raan di na crash guam kɛn yin rom. Ɛ? For the first time liɛŋä jɛ kä ɣöö dee ram mi general mi duŋ di̱i̱t dee rɛ wä kä TV dee daw jɔ̱ɔ̱c na crash kä thil ram mi yik rom. But bi ja̱ŋ ɛ cɛp kɛ ɣöö la lar yɛ mi cap kɛ ja̱ŋ ya dee pal ram mi cɛ jiɛl kɛ cök kɛ da̱rä. Lathɛ ŋa̱thdun, lathɛ jɛ kɛ dhɔl kɔn. Nuäärɛ kɛl.